Díoghait agus fáiltearú chuig an fís anseo de chuid an Sraithe de bhúntarí a thug an Intreoir ar Shonraíocht Staidéar gnó na Sraithe Sóisearaí. Ba cúna móra cóp chun tonraíocht a bheith ad chun tagairte a rith an fís anseo. Tugtar uimhreacha tagaire leathannaí ar an scáileán ag pointí áirid agus b'fhéidir go mhailít an fís an stoppa chun breanú ar an tonraíocht. Is féidir an tonraíocht a fháil ar www.curriculumonline.ie agus tugann an cóideann ar líne seo rochtan de bhúntarí ar réimse leathan de ábhar bhreise. San áireamh na haachmhainní seo, tá na treoirlínta measúnaithe, na thuairisí úsáide measúnaithe agus achmhainní príomhscile. Le himimecht aimsire, dheafrán freisin samplaí de obair scoláirí, agus beidh siad seo rognaithe chun ionchais áirid a léiriú agus beidh siad anótáilte ag múntóirí. Is doiciméad reachtúil é Shonraíocht an Staidéar gnó a d'orbair an CNCM agus atá neadaithe sa chreat ghinearálta gon Sóisearaí. Tá Shonraíocht an Staidéar gnó a ndíontar meas an uaire ag leibhéal comórta, nasca le ráiteas feolama ar le agus leis na 8 príomhscileanna sa chreat gon Sóisearaí. Tugann sé an réasúnaíocht agus na haimimeanna atá tír de Staidéar gnó na Sraithe Sóisearaí agus tá sé seo le feiceáil ar leathanach 4 agus 5 den tonraíocht. B'fhéidir nar bhiste leat an deis seo a hapú chun stoppa agus breanú phríomh. Is tríd na toirí feolama atá neolam de scoláirí leacaí amach agus na toirí feolama seo eagraithe thar trí sná. Ceapú Shonraíocht an Staidéar gnó le bheith mar stróir le haghaidh pleanáil chomhaibríoch agus a phleanáil ranga. I rith na Sraithe Sóisearaí, díonn na scoláirí forbairt ar a gcumas a 8 príomhscil. Díonn forbeo na príomhscileanna seo tríd na heispéiris feolama a bhíonn ag scoláirí, agus beidh siad le feiceáil son gcomhchuige a úsáidtear sa siúmaranga agus na scrúdaithe. Tá na scileanna seo lárnach denolalam i ngach réimse den Sóisearaí agus ina dhia. Tá siad nasca go dlú leis na scileanna a áitir ag an Intreoir agus lóisiúd a forbríomh don oideachas luaóige agus bonscaile. Animnítar agus mínítar na príomhscileanna i dteanga atá so aimsithe agus so hiice ag scoláirí. Cabhróidh sé sin lób níos mó freagraachta a ghlacha as a bheolam féin. Tá na príomhscileanna neadaithe i dorthaí feolama an Staidéar gnó agus i ngach ábhar agus gearchúrsa sa Sóisearaí. Tugann Shonraíocht an Staidéar gnó go leor saoirse de bhúntarí chun an neolama éascú ar bhealach a cheanglíonn le roghanna, fisreacht agus meon fintriachta na scoláirí. Tá deisina ann do bhreis solúpacht agus neamhspláchas agus ag an am céanna spreagtar muid lenar ggóthaigs áitiúla úsáid chun argad ceachtainna a heimhrú agus chun tarraingt ar cheisteanna atá ábhartha do scoláirí. Is trí thoirí feolama a leagtar amach a neolam sa tonraíocht. Is rátas éid sin a chuireann síos ar an eolas agus tuiscint, na scileanna agus lochanna a ba chóir de scoláirí a bheith ábalta a léiriú i níor tréimhse feolama. Tá 37 toradh feolama ann a bhaithí scoláirí bláiseadóibh i rith 3 bliana na Sraithe Sóisearaí. Tá na toirí feolama eagraithe ina 3 sná chomhcheangailte. Tá 13 toradh feolama is sná haon airgid is pásanta, agus dírítarrán ar scoláirí a bheith forbairt srá scileanna, eolas agus lochanna a ligandómh cinnti eolasacha dhéanna agus a gcuid achmhainní airgeadais a bhainisteú go héifeachtach agus go freagrach. B'fhéidir gur bhailít an deis seo ghlacha chun stoppa agus léamh síos tríd na toirí feolama ó sná an airgeadas farsanta. Tá 13 toradh feolama is sná dó fintriacht. Ceapú na toirí feolama seo chun scoláirí a sprága chun deisinaí féidir a fintriachta a aithint
agus a iontú isteach na ngníomhachtaí practiciúla agus spric dhírithe taobh de chóirsaí gnó agus in tochaí trí chéile. Agus é sin a dhéanamh acu bei deisig scoláirí lena go tuiscina, scileanna agus luachanna a orbairt agus a chur bhaim sa seomra gnó agus níos faide amach. Trína go d'oibre leis an toirí feolama seo, forbróidh scoláirí bon thuiscint aidhmeanna airgeadais, maragaíochta agus oibríochta eagraíochta. B'éidir go bhfuil leat an deis seo a ghlacha chun stoppa agus léamh síos tríomh na toirí feolama ó sná a dó, Intreoir. Tá hínéag toradh feolama is ná trí ár ngéilleagar, agus cabhraíonn sé le scoláirí an caidreamh dinimiciúla thuiscint a bhíonn idir cuasaí eacnamaíochta áitiúla, náisiúnta agus idirnáisiúnta. Forbraíonn sé seo cumas scoláirí chun concheappa bunúsacha eacnamaíochta a aithint agus a thuiscint, faoi mar a bhaineann siad le hairgeadas farsanta, fintríocht agus géilleagar na hÉireann. B'éidir gur bhfuil leat an deis seo a ghlacha chun stoppa agus léamh síos tríos na toirí feolama ó sná trí ár ngéilleagar. Chur an CNCM dhá ghlúis ar fáil chun cabhrúlainn agus muid ag obair le toirí feolama an Staidéar gnó. Tá siad ar fáil in agúisíní na Shonraíochta. Baineann measnú san oideachas le fáisnéis faoi phróisis agus faoi thoirí na feolama a bhailú, a léirmhíonú agus a úsáid. Tagraíonn an ran anseo do mheasnú fodimíoch agus simíoch a réan. Leagtar amachán cópháirteanna an mheasúnaithe trí na léireoirí scoláirí fianaise ar ólam ar bhain leanúnach agus chun gnóthachtáil scoláirí a thaifead le haghaidh prófíl gnóthachtála na Sraithe Sóisearaí. Cabhraíonn na socraithe nó tuairiscithe chun na chinntiú go bhfaigheann tuismitheoirí agus scoláirí a réan, léargas níos fearr ar dholch an cinn feolama agus ar gnóthachtáil scoláirí i rith tréimhse iomlán na Sraithe Sóisearaí. Is féidir teacht ar ábhar níos min-thionraithe ar mheasanú don tuairisciú ar Staidéar gnó na Sraithe Sóisearaí sna treoirlínta measúnaithe. Is féidir tíocht orthu ag www.curriculumonline.ie. Leagtar amachán sonraithe na socraithe practiciúla a bhaineann le measúnaithe rangmhainithe agus leis an teasc measúnaithe. Gur amachad as a bheith féachant ar a bhí sean seo de chuid an tráthóisearí do bhúntairí ar Intreoir don tonraíocht Staidéar gnó na Sraithe Sóisearaí.